Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Al-Ajam. Jangan lupa subscribe dan berlangganan serta bagikan video ini agar dapat bermanfaat bagi kita semua. Nabi Isa merupakan salah satu dari 5 Nabi Ulul Azmi. Di dalam Al-Quran, ia disebut Isa bin Maryam atau Isa Al-Masih. Ia diangkat menjadi Nabi pada tahun 29 Masehi dan ditugaskan berdakwah kepada Bani Israel di Palestina. Nama Nabi Isa disebutkan sebanyak 25 kali di dalam Al-Quran. Cerita kisah Nabi Isa kemudian berlanjut dengan pengangkatannya sebagai utusan Allah, penolakan oleh Bani Israel, dan berakhir dengan pengangkatan dirinya ke langit. Kaum Bani Israel dan para pendeta yang tidak menerima dakwah Nabi Isa alaihissalam merencanakan pembunuhan terhadap Nabi Isa alaihissalam. Rencana diatur sedemikian rupa, tentara pilihan dikumpulkan untuk membunuh Nabi Isa. Rencana pembunuhan tersebut diketahui oleh salah satu pengikut Nabi Isa dan segera melaporkan kepada beliau. Mereka segera menyelamatkan diri dan hidup berpindah-pindah tempat. Salah satu murid Nabi Isa yang bernama Yudas terbujuk dengan hadiah sebesar 30 dinar dengan syarat harus memberitahukan tempat persembunyian Nabi Isa. Yudas berkhianat. Dia membocorkan tempat persembunyian Nabi Isa alaihissalam. Mendengar informasi dari Yudas, tentara Romawi langsung bergerak untuk menangkap Nabi Isa alaihissalam. Tetapi dengan izin Allah, Nabi Isa alaihissalam diangkat ke langit dan masih hidup. Hanya Allah Subhanahu wa taala saja yang tahu di mana Nabi Isa ditempatkan. Kemudian Allah mengubah wajah Yudas dengan wajah Nabi Isa alaihissalam. Akhirnya Yudas ditangkap oleh tentara Romawi. Tubuh Yudas yang penuh dengan luka dan wajahnya memar karena disiksa. Yudas menghembuskan nafas terakhirnya di tiang salib. Di dalam Al-Quran disebutkan bahawa Nabi Isa diturunkan kembali ke bumi oleh Allah Subhanahu wa taala sebelum hari kiamat. Allah Subhanahu wa taala akan menugaskan Nabi Isa untuk menghadapi Dajjal yang membuat bencana di bumi. Dari keterangan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diceritakan bahwasanya menjelang hari kiamat di akhir zaman, Nabi Isa akan diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala dari langit ke bumi. Peristiwa itu tergambar dari hadis berikut. Tidak ada seorang nabi pun antara aku dan Isa, dan sesungguhnya ia benar-benar akan turun dari langit. Apabila kamu telah melihatnya, maka ketahuilah bahawa ia adalah seorang laki-laki berperawakan tubuh sedang, berkulit putih kemerah-merahan. Ia akan turun dengan memakai 2 lapis pakaian yang dicelup dengan warna merah. Kepalanya seakan-akan meneteskan air walaupun ia tidak basah. Hadis riwayat Abu Daud. Dari hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dan Ahmad, sekelompok dari umatku akan tetap bertempur dalam kebenaran secara terang-terangan sampai hari kiamat, sehingga turunlah Nabi Isa alaihissalam. Maka berkatalah pemimpin mereka, iaitu Al-Mahdi, "Kemarilah dan imamilah salat kami." Ia menjawab, "Tidak, sesungguhnya sebahagian kamu adalah sebagai pemimpin terhadap sebahagian yang lain, sebagai suatu kemuliaan yang diberikan oleh Allah kepada umat ini, yaitu umat Islam." Tiba-tiba Isa sudah berada di antara mereka dan berkumandangkanlah salat. Maka dikatakan kepadanya, "Majulah kamu menjadi imam salat, wahai Roh Allah." Ia menjawab, "Hendaklah yang maju itu pemimpin kamu dan hendaklah dia yang mengimami solat kamu." Hal pertama yang dilakukan Nabi Isa setelah turun dari langit adalah menunaikan salat sebagaimana yang dijelaskan oleh hadis-hadis di atas. Nabi Isa akan menjadi makmum dalam salat yang diimamkan oleh Imam Mahdi. Adapun lokasi turunnya Nabi Isa dijelaskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis. Isa ibnu Maryam akan turun di Menara Putih di timur Damsyik.
Hadis riwayat Tabarani dari Aus bin Aus. Kedatangan Nabi Isa akan didahului oleh keadaan dunia yang dipenuhi kezaliman, kesengsaraan dan peperangan besar yang melibatkan seluruh penduduk dunia. Setelah itu kemunculan Imam Mahdi yang akan menyelamatkan kaum muslimin. Kemudian kemunculan Dajjal yang akan berusaha membunuh Imam Mahdi. Setelah Dajjal menyebarkan fitnahnya selama 40 hari, maka Nabi Isa akan diturunkan dari langit untuk menumpaskan Dajjal. Turunnya Nabi Isa ke bumi mempunyai misi menyelamatkan manusia dari fitnah Dajjal dan membersihkan segala penyimpangan agama. Nabi Isa alaihissalam akan bekerjasama dengan Imam Mahdi memberataskan semua musuh-musuh Allah. Dikisahkan setelah Nabi Isa alaihissalam selesai menunaikan salat, ia berkata, "Keluarlah kamu bersama kami untuk menghadapi musuh Allah, iaitu Dajjal." Lalu mereka pun keluar. Kemudian Nabi Isa dilihat oleh Dajjal yang laknat yang baru saja mendakwah kepada manusia bahawa ia adalah raja yang mendapat petunjuk dan pemimpin yang arif serta bijaksana, bahkan mengaku sebagai Tuhan yang maha tinggi. Begitu Nabi Isa dilihat oleh Dajjal, Dajjal pun meleleh seperti garam yang meleleh di air. Kemudian Dajjal melarikan diri, akan tetapi ia dihadang oleh Nabi Isa di pintu kota Lut di Palestin. Sekiranya Isa membiarkan saja hal ini, maka Dajjal akan hancur seperti garam dalam air. Akan tetapi Nabi Isa berkata kepadanya, "Sesungguhnya aku berhak untuk menghajar kamu dengan satu pukulan." Lalu Nabi Isa alaihissalam menombak dan membunuhnya. Maka Isa alaihissalam memperlihatkan kepada semua orang darah Dajjal yang ada pada tombaknya. Setelah membunuh Dajjal, tugas besar beliau adalah menyelamatkan umat manusia dari fitnah Ya'juj dan Ma'juj. Dikisahkan, kejahatan Ya'juj dan Ma'juj sangat besar dan menyeluruh. Tiada seorang manusia pun yang dapat mengatasinya. Sehingga kaum muslimin menyalakan api selama 7 tahun untuk berlindung dari penyerangan mereka, seperti yang diterangkan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Majah. Maka saat mereka keluar dari dinding tembaga yang mengurung mereka sejak zaman Raja Zulkarnain, maka Allah Subhanahu wa taala berkata kepada Nabi Isa alaihissalam, "Sesungguhnya aku telah mengeluarkan Ya'juj dan Ma'juj yang tidak mampu dilawan oleh siapapun. Maka hendaklah kamu mengasingkan hamba-hambaku ke bukit Tur Sina." Nabi Isa wafat setelah turun dari langit dan menetap di bumi selama 40 tahun. Ia memimpin di bumi dengan penuh keadilan sebagaimana yang diceritakan dalam hadis. "Demi zat yang diriku berada di tangannya, sesungguhnya Ibnu Maryam hampir akan turun di tengah-tengah kamu sebagai pemimpin yang adil. Maka ia akan menghancurkan salib, membunuh babi, menolak upeti, melimpahkan harta, sehingga tidak seorang pun yang mau menerima pemberian, dan sehingga satu kali sujud lebih baik dari dunia dan segala isinya." Hadis riwayat Bukhari, Muslim, Imam Ahmad, Nasai dan Ibnu Majah. Diceritakan dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan Muslim bahawa Nabi Isa akan melaksanakan haji. Demi zat yang diriku berada di tangannya, sesungguhnya Ibnu Maryam akan mengucapkan tahlil dengan berjalan kaki untuk melaksanakan haji atau umrah, atau kedua-duanya dengan serentak. Hadis riwayat Imam Ahmad dan Imam Muslim. Janji Allah pasti berlaku pada semua hambanya. Semua yang bernyawa pasti akan mati. Begitu pula dengan Nabi Isa alaihissalam. Setelah menjadi pemimpin yang adil di akhir zaman, Allah Subhanahu wa taala akan mewafatkan Nabi Isa alaihissalam. Hanya Allah Subhanahu wa taala yang tahu di mana Nabi Isa akan diwafatkan. Setelah wafatnya Nabi Isa alaihissalam, tidak lama kemudian terjadilah haru-hara kiamat. Semoga Allah melindungi kita dan anak-anak kita dari fitnah Dajjal dan haru-hara kiamat. Dan mudah-mudahan kita dan keturunan kita digolongkan ke dalam barisan tentara yang dipimpin oleh Imam Mahdi dan Nabi Isa alaihissalam. Amin ya rabbal alamin.